Ufite kwizera Ikaba impanda nawe umuvugiremo mwami Imana. Sofela autre les barrières. Elle a quitté Atuma la barrière de l'État. Misina rya Yesu. Ibashe kuryumva. Ya Yesu. Ibashe kudukiza. Ijambo ryawe rireme. Kure ku ngeso zawe. Ijambo ryawe ryubake ma. Tuvura ibisezo. Sana sane. Misina rya Yesu. Oh désolé. Atemba hagati mu mutima. Mais non, totela. Misina rya Yesu. Misina rya Yesu. Mugoroba mwami Yesu. Misina rya Yesu. Kristo ubashe kuganza. Misina rya Yesu. Umugaragu wawe mwami Yesu. Yambaye inyama n'amaraso. Reka umuvugiremo. Kubw'imbaraga z'umwuka we. Urangurure. Ijambo ryawe ryubake. Iganza. Utagenda bigenera kubw'imbaraga z'umwuka we. Bashe kumva. Misina rya Yesu Kristo Nazareth. Bakoze mwami Yesu. Amen. Ijambo yicara. Reka abavandimwe baze tuvenga batambira Imana. Barazaga bakashira muri ico kidendezi maze bagakira yawe hirya no hino akabura umutereramo yawe hirya no hino akabura imbere yari amusangaga ibura yaza ikamusa izuba yaza ikamusaga Ufite kwizera Yes,
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Tuzamurira Imana ibiganza. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Izi ni inyungu zo mu materaniro Cyane. n'icyifuzo. Tuba tubwira Imana ngo niduterana iduhe umunezero. Nta na rimwe zambibwira abacu tuzopfa umunezero mu materaniro. Tubwire uko ibintu bihano hanze bigoye. Imana niduhe umunezero mu materaniro naho tupfe. Bibiliya iravuga ngo abakirisitu twebwe kwishimira Imana yacu nizo mbaraga zacu. Cyane. Kwishimira Imana nizo mbaraga zacu kandi nta kindi kiza kidutera kunezerwa. Pastor ba revera banje turi kumwe hano ni furaha ya wokovu. Furaha ya wokovu zidutera kunezerwa, ibyishimo by'agakiza, tukishimira Imana atari uko mu mubiri bimeze neza, ariko twibuka ko Yesu ari cyo yakoze ku musaraba igorigota akaducungura. Iyo tugeze mu materaniro biza bidutera kwishima. Nuzobona Satani akwatsa ikintu cyitwa furaha ya wokovu, azoba yarakwatsa ikintu gikomeye cyane. Amen. Hallelujah. Imana iguhe umugisha Jeannette, uratuzamuye mu materaniro, uratunejeje. Sanzwe gukunda nza gukurikirana zamara umwanya kuri televiziyo mu nzu igashira agera ku gitaramo kimwe wakoze wavangwa imbaraga z'Imana uhahuriraho gutya. Nzanga isubiza mwuka kenshi. Imana ishimwe ko twahuye hano. Hallelujah. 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 Tuzoje mu ijuru Imana itubwire ngo ari mu mwakoze. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hallelujah. Hey, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hallelujah. Bwana sifiwe. Kendirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura na Mesiya si bisanzwe. Uwahuye nawe Hallelujah. Oya biremewe mu materaniro kandi muhagarika izigana kuragira ngo umwanya hari uwatwara ko turawusangira twese ari abicaye Cyane. ari abahagaze. Tugiye kuririmbana n'abo bavandimwe bo mu barazwe bagize neza kuza. Imana ibahe umugisha. Amen. Reka aducurangire, kuracuranga neza nawe. Imana nawe irakuzamuye muri iki gihe. Hallelujah. Ukiberemwo maso. Ducurangire hanyuma nyamwiza nawe uyobora mu kuririmba gira mwanya muto biratubwiriza. Hallelujah.
Amen. Muve kuri uyu mugozi. Abantu bose mushiriya hirya. Wigiri no ruguru gutya nyabo. Musimbiriri giso guhera kuri wowe igira hano. Mwigiri ino. Genda hari. Tuzipaka mu kanisa. Kuvoma ibaka mashine. Wino. Turagushimiye mwami Yesu. Ushimiye imbaraga zawe n'umuntu bwa Kristo. Uyu ni umuvugabutumwa mwami Yesu. Umugaragu wawe agiye kuvugisha ibyawe. Reka bimpanda nawe umuvugiremo mwami Imana. Bangala sa.
vela otrezo. Andelele barige. Vela Hasi, kite mwami eto. Yesu. Atuma la varidineta. Mw'izina rya Yesu. Ibashe kuryumva, Ya Yesu. ibashe kudukiza, Ijambo ryawe rireme. kure ku ngeso zacu, Ijambo ryawe ryubake ma. tuvure ibisebe zo Sanasane. Mw'izina rya Yesu. amazi Oh désolé. atemba hagati y'umutima Mais non, totera. imitima itakijwe Mw'izina rya ibashe Yesu. kuvuye umugoroba mwami Yesu. Mw'izina rya Imbaraga Yesu. zawe Kristo zibashe kuganza. Mw'izina rya Yesu Kristo. Umugaragu wawe mwami Yesu. Oh, tera. Yambaye inyama n'amaraso. Reka umuvugiremwo. Kubw'imbaraga z'umwuka we. Nawe urangurure. Ijambo ryawe ryubake. Imitima iraha iganditse. Utagenda bigenera kubw'imbaraga z'umwuka we. Ibashe kumva. Mw'izina rya Yesu Kristo Nazareti. Urakoze mwami Yesu. Asante kukuzuza. Amen. Ijambo yicaye.